Gudal tijak siting ke markin sitrana tong nero wan so mangana biang ko kam kharai phai rok ne hai kono kam kharai phai ya no go magana tong ni sai borong ro berai baruka ni berai nai mani abagis nero nai tong di tai ro bis kam nero ni bagai phai tong hachak awar teima teisa besek senai thongma bara tini o kisa borongo berena phaimani norok nai manane hachak borong awal rogo kisa 4-5 বছর hai berai jak yang ke ba tini berai na phaiman kisa ba mokoro jong berai nu marung ka kasing ni simi de thari phaiman teisa kacang khau sari ingko chai katang ka di pe phaiman बिस्का में रोक नहीं मन नहीं एकदम मजेदार वीडियो प्यार था प्यार और रखे और इनका और इनको रे बुकाई खेत थी और खेत ना से खाई मन ना कम और को तो जाने रे रोनी सिम biskanga era chapdang phunu ten than ereng cha na tam ha ereng cha khon na ke noro yang ko phai khot thai bai di ang facebook ko dai ro wan jaga ni mung mai ke common khai sengi mano yang go markin boy picnic rok phai yo chera bore sikra sikri ke tam nai ereng cha nuitu bokong ke tharik mekhon lo kabang man mano ke yang test matan ko sartung itu oro arok tonggo borong ekdom borong arum na phaimani tini ap kheto asek manliya tini markheno kisa phaimani dibor ni simi phaijagai kisa dibor khekha dibor laika kita kisa dibor ingna sini phaina nangmani abage arum na ni phaimani tongke asek manliya ukonai di orang ereng caro kebangma arau mi mano motu gya agi oro forest te kebangma tamne sanai phiokjak haipano tabuk ban nei haipano tabuk oro ban dia teithene oithanga haching phaibai arau kuri khata oro lengkha tini markeno mairo khuika thangi tongo nogo kamo yango rebo bagan rok tongbayo yango boi
गोबां मानो फायो tai aro rum fayo ta betari bai norok faina ke faimano yango sadupara chandro sadupara digi haipano amo bai kacharma tini arum na faimani bek thaisa mangka oro ni sini room dai mani market no kata mani leng dai chuka tini bisingo anorok nai mannai na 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 ne khondok sapok rok tongo hai kono are narok no phono ge mangalak tamenge kisa abang thaya aini bage tai sadati phaikangke gobang manu mangkhamu ya gore bu bagan lo tunga mukoda tamchi di tasirai nu yara tabok taisa mura kasa paimani lengma kongka haipana tongko borong nela borong ta boleh sini deso sopaika lengmani tapi kisah komungo paragana sopaika sini sar kita pergi ko sar merong mungkin mana biskan lengmani kau senangka hari god duti mungkin tamas kasih gelak mah ya aku nggak sabar ka 2-3 botol mah bisa penuh beres lagi ya 2-3 botol beres lagi war kerja ya hazaro nggak perlu nongol baik tong baik kanda tong baik ani okro borok tonggo ekono norok nuk ya norok nuk masak gitu nih bagi asik no asik jalan norok no pokciwana jatuh no baik